Hadir anjo parkir kanjeng anjo tangase memang tena mengalami pemain. Kau parkirannu, iya. Mana balla'na jinaya. Iya. Mana balla'na jana injo ini rara. Iya, apa nih? Nengere rumahta. Judin, sai. Iya, injo. Balla'na injo. Iya. Nia' kan dua, tunanganna mae anu, rammang. Nai buat rammang. Taba. Rammang, rammang. Taba. Taba di? Iya. Antu nakke battu ballakku loko mae ri Intu kosong anu ri balla'na di Pawa. Tampa-tampa. Inte sina balukang. Siapa yang bagus sampai mana sina, Pak? Tapi aku RT, nggak lain di RT nih. Lontong kau. Nih? Lontong. Tonjo ini. Iya. Ini paku-paku tetangga tiga pembalukang. Nanti yang kamu memang tanya pernah balukang. Pada kenal berarti buku pesantren ternyata gosok. Iya. Ini di jalan kalau kan aja mantan nih. Iya. Dengan senang yang apa? Ya, pun tu sekitar nanti yang raja sakina lu bisa ngasih tahu itu nak pangkak-pangkakku jaga. Apa-apa aku tuh dulu-dulu kau mana? Tena kana. Antu poeng banyak ya, sama malang-malang antu nganu jarung tu-tu. Iya.